Hej. Jag måste få berätta en sak bara. Att igår så somnade jag i min säng. Jag brukar aldrig sova i min säng. Jag brukar bara sova i min soffa. Jag vet inte, jag somnade bara i min säng och nu är jag jättesur på mig själv. Jag skulle slå rekord i att sova mest gånger i min soffa. Jag var en dag ifrån, men sen så sov jag i min säng. Men skit i det nu, för nu är jag glad igen. Ja, nu ska jag inte sova. Jag ska vara vaken till klockan 12, som jag aldrig har varit förut. Jo, det har jag. En gång. Nej. 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 100. 100 gånger har jag varit uppe till 12. Men nu ska jag få sova i min soffa, inte i min säng. Min röst börjar vara lite konstig här nu. Så jag måste lägga på. Jag somnar till lite. Nej. Jag somnar till igen. Oj, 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 o